Эфирде Дагыстан радиосы. Амансынъызба, уьйинъизге яхшылык, аявлы радио тынълавшылар. Буьгуьн 23 ноябрь, киши юма куьн, заман 11 саьат 25 такыйка. Сонъгы хабарларды беремиз. Оьткен саьрсемби куьн кешесинде республикадынъ бас каласында ел эсуьви бек куьшли болды демеге керек. Секундада елдинъ куьшлилиги 23 метрге дейим етип турган. Тамамында 12 тереклер ерге йыгылган эм эки курык та авган болып шыгады. Бир ок заманда каладынъ яссыландырув хозяйствосынынъ специалистлерининъ айтувлары бойынша, тереклердинъ коьбиси картайган эм курыган тереклер болмаганлар. Бас каладынъ коммуналлык службалары эртенъги шактан ок калада йыюв куллыкларын юритип баслаган. Дагыстан МЧС-и Махачкала яшавшыларына тереклер астында машиналарды эм баскалай коьликлерди калдырмаска деп билдируьв этедилер. Неге десе, ава аьллери аьли де суьйген заманда туьрленмеге амал йок тувыл. Ел коьтерилсе, болган шаклы орамларда аз юруьв этинъиз дейди. Халклар ара ислери бойынша Оькимет Думадынъ комитет председатели Леонид Слуцкий Францияда Россия сенаторы Сулейман Керимовты ыслав кайдай да бир анъламаслык аькеледи, планланган провокация тувыл деп ашувландырувын этеди. Федерация Советининъ члени эсапта Керимовтынъ дипломатиялык ягын эсаплав ман боьтен де анъламаслыкка еткеруьви тынышсызландырув этпей болмайды. Керимов Россия еринде белгили политик, эм ол ювык арада йиберилмеге керек. Айтып озайык, налоглар тоьлемеген деген сылтав салувы ман Дагыстаннан болган сенатор Керимов Ницца аэропортында тутылган. Сулейман Керимов болса оьзин куьналиге санамайды. Ысланган аьдемнинъ дипломатиялык паспорты да бар. Француз дипломатлары ман ысланган Керимов Федерация Советининъ аьрекет этетаган члени акында билдируьв этилинген. Эндигиси оны босатув аьрекети юрип тур. Дагыстан бюджети аьлиги тарихте биринши кере ортага шыгарылып каралмага коьрсетилинген. Тамаша тувылма, республика правительствосыннан сосындай акция болувын ерли яшавшылары уьйкен разылык пан йолыкканлар. Чиновниклер болса тексти анълавлы болсын уьшин коьп куьш те салганлар. 2018 йылга Дагыстан бюджети савлай халкка калай экени ашык кепте билинди. Республикадынъ Халк Йыйынынынъ баьри комитетлери, профильлик министерстволар эм ведомстволар ман ортакшылык этуьвлери мен аьр бир йоьнелиси бойынша йыйын оьткерген эм республикадынъ маьнели документининъ каржы этуьв эм келим алув яклары калай экенин караган. Сондай йорык бизим республика еринде биринши кере болып туры деп оьзининъ анълатувын эткен Дагыстан Республикасынынъ Халк Йыйынынынъ комитет председатели Камиль Давдиев. Туьнегуьн, 22 ноябрьде, Дагыстан басынынъ кесек заманга куллыгын толтырувшы Владимир Васильев Дагыстаннынъ басындагы ясы уьйкенлер советининъ председатели Абдулла Магомедов пан оьзининъ йолыгысын оьткерген. Владимир Васильев хабарласувда ишки политикалык йорыкты канагатлав бойынша юритилетаган куллыгы уьшин Магомедовка уьйкен разылыгын билдирип алган. Бизим ясы уьйкенлер яслар ман куллык этедилер. Ол бек яхшы. Тагы да биргелесип ислемеге керек болар. Абдулла Магомедов болса оьз ягыннан Владимир Васильевке: «Биз сизди не ягыннан да хош коьремиз, бирге куллык этпеге боламыз. Сиз ойласкан эсапларды яшавга шыгарув уьшин Дагыстан ерининъ ясы уьйкенлери бар сулыпларын кулланып, куьшлерин саладылар», — деген. Айтып озайык, ясы уьйкенлер советининъ янъы составы туьзилген эм онынъ сырасына республикамыздынъ еринде абырайлы, сыйлы эм аьр ягыннан анълавлары болган ясы уьйкенлер киргенлер. Дагыстан басынынъ кесек заманга борышын толтырувшы Владимир Васильев Россия Федерациясынынъ билимлендируьв эм илми министри Ольга Васильева ман йолыгысын оьткерген. Йолыгыста Москвадан келген конак Васильева: «Мен сиздинъ республика еринде эки куьн узагында болдым. Кайбир калаларда эм районларда билимлендируьв ошаклары ман, солай ок Дагыстаннынъ бас каласындагы йогары окув ошакларынынъ эм солай ок мектеп коллективлери мен йолыгыстым, коьрдим аьллер калай экенин эм педагоглардынъ айтканларын тынъладым. Меним коьнъилимди коьтергендей затлар да Дагыстан еринде аз тувыл экен. Сизде балалар орыс тилин ийги биледилер, орыс поэзиясын суьйип уьйренедилер, ол бек яхшы зат. Болса да, Дагыстанда билимлендируьв тармагында амаллар кенъ эм уьйкен. Тек бизге ийги аьллер туьзуьв уьшин биргелесип куллык этпеге керек. Бу тармакка тийисли коьмек этуьв керек. Соны ман бу йолдас Россия Федерациясынынъ министерствосы ягыннан Дагыстан еринде мектеплер салув эм уьш сменалык дерислерди тайдырув уьшин 1 миллиард акша шыгарылатаганын да билдирип алган. Дагыстан басынынъ кесек заманга куллыгын юритуьвши Владимир Васильев болса: «Биз сизинъ мен бирге ислемеге коьнъилли болып турамыз, эм биргелесип ислесек, баьри зат та онъайлы болаягына шек йок», — деп оьзининъ ойын да билдирип алган. Дагыстан Республикасынынъ электростанциялары быйылдынъ январь-октябрь айларында электроэнергия болдырувды оьткен йылдынъ сол ок заманы ман тенълестиргенде 31 процентке кем эткен болып шыгады. Бир ок заманда регионда электроэнергияды кулланув болса 3,6 процентке оьскен эм 5,2 миллиард киловатт саьат болып токтаган. Онынъ акында оьзининъ билдируьвин Сырт Кавказ регионаллык диспетчерлик управлениеси билдируьв этип алган. Тек электроэнергияды кулланатаганлар, олардынъ санлары оьсетаган болса да, алган электроэнергиялары уьшин акша тоьлев коьлеми айлак аз болып коьринеди. Аьне сонынъ уьстинде коьп куллык этпеге керек деп ашыкландырув да бар. Махачкаладагы Нурадин Юсупов атындагы республикалык балалар библиотекасында Дагыстан еринде аты ийги белгили кумык шаири Шейитханым Алишевадынъ 70 йыллыгына багысланган юбилей кешлиги болып оьтти. Йыйылганлар алдында библиотекадынъ бас библиографы Татьяна Ситникова шаирдинъ яшав йолы эм яратувшылык аьрекети акында ийги мысаллар келтирип айтты. Юбилярдынъ кешлигине багысланган болып, мунда китаплер выставкасы да уйгынланган. Аьлиги заманда Алишева аты ийги белгили шаирлердинъ бириси, дейди ол. Онавдан артык китаплер язган эм олар Москвада, Махачкалада баспаланып турадылар. Йыйылганлар алдында Дагыстаннынъ республикалык музейлерининъ директоры Лейла Гасанова, Дагыстаннынъ Язувшылар союзынынъ правление председателининъ орынбасары Марина Ахмедова, ногай шаири Анварбек Култаев эм баскалар шыгып соьйлеп, мерекешиди келеятырган 70 йыллыгы ман кутладылар эм ога уьстинликлер йорап алдылар. Бас каламыздынъ 38-нши, 39-ншы, 40-ншы гимназияларынынъ окувшылары Шейитханым Алишевадынъ ятлавларын орыс эм Дагыстан тиллеринде окып эситтирдилер. Сонъында мерекеши оьзи де шыгып соьйлеп, йыйылганларга разылыгын билдирди эм кумык эм орыс тилинде сонъгы язган бир неше ятлавларын окыды. Биз сонъгы хабарларды бердик. Оны ман сизди таныс эткен Зафира Магомедова. Зафира.